nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel. No glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Bon dia! M'a lubidá ku m'a traha dos afsprak. Bon siman. Pasobra awe nos segun e plan tabata ta ku nos ta bai plat te dia diesnuebe, dia binti nos lo ta bèk di yüli. M'a traha dos afsprak i komo hende ku ta kumpli ku afsprak ya nos sa kinan bèk pa nos hasi e programa. Awe nos tin Greg Martens. Importante ta ku ta duna kasualidat tambe ku un kantidat di kos ku nos no a logra hasi djasabra, si e kulpanan ta wayabá, nos por pasa den nan. Un di nan ta e e echo ku ta tin un selebrashon di dia dos di yuli kaminda a pasa kasi manera ta milager a kai fi shelu pasobra mirando e bientu ku tabata supli aunke ku a sierto momento awaseru a kai. Anto Edzard ta bisa semper bai Ravelli ta bisa paga tinu ora awa ta kai pasobra ora awa ta kai tin un chèns grandi ku e loke bo ta saka for na nich ku boka bo ta mas kontagioso pero despues di esei bandera a waya dos di yuli e ami nan ku bo sta mira un par di kos ku mi a opservá durante di e dianan si te esaki ta e ambiente ku ta bai tin. Durante e gobernashon di kuater aña, ku ta un gobernashon difísil, kere mi, nos ta bai tin futuro. Nos tin ku lanta para si na guera nos a kai Nos no por wak patras ta di gloria nos ta bai Sí, e ambiente tabata un ambiente sumamente interesante, ta totalmente e stijfheid, e e e como prensa hopi bia bo ta sinti y como fotografo cu sabi unda bo mester ta para sin stroba, sin bisa cu e biakinan A laga e pleinchi pa e grabashon di televishon tuma lugá, pero tin un kabayero ta kana tur kaminda i e no a tene kuenta ku esnan ku ta sinta su tras ni tampoko ku ta tin koleganan ku ta tin di hasi e mesun trabou ku nan ta tin di hasi. Esta saka un reportahe di manera ku fo'i nan ángulo nan por ilustrá kiko nan a mira i ku nan por reflehá esaki. Pero ya semper bai bo mesa. Tin personanan ku no ta atené, karanan nobo nan no ta atené. Kon si por bai firma? Un dia e periodista hulandes a bini tambe. Os kasi a bai firma. Tambe m'a nota un sfeer no stijf. E pasa un par di video kòrtiku ku a bai app, anto mi ta analisá nan kosnan. Esei ta un. Esaki ta e otro. Kaminda tantu Minister Presidente Pek Pisas i tambe señor Knops ta sekretaris a hasi akto di presensia. Anto el a kita poko for di e stijf ku kosnan ta di e preshon ku tin riba un kantidat di kos. Anto bo ta mira ku apesar di tur kos e pueblo di Kòrsou ta den un esfera sumamente positivo komo bon anfitrion yamando hende tòg bon bini. Mi ta spera esei moldia e kurason di Meneer Knops pasobra komo e ta un militar e ta un hende ku ta bini pensando den pensamentunan di strategianan militar pa gana semper loke e ke. E kòrda ku ta huntu nos ta den Reino. Ate por trata ke hasi hopi hasi hopi bon esaki. Por trata kinan tambe, no? No e potretnan kaminda tin momentonan ku bo ta skohe pa saka e mihó potret. No, esunnan spontano akinan ta mustra ku e gobièrnu ke drenta totalmente un otro direkshon. I si mi para ketu ariba sierto momento loke Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree Cey van Heydoorn a bisa, nan a prepará un speech stijf p'e, pero no ta bai us'é. E ta bai papia di kurason ku e pueblo pasobra echo ta ku no por keda bini ku ningun èksküs mas ku bo ta hasi daño na bo enseñansa, siensia, kultura i deporte pasobra bo ta perhudiká e generashon ku ta bini i a perhudiká e generashon i basta. Ke desir di e pensamentu nei nana i sperando ku e dia djawe lo ta un dia ku nos ta ban tende finalmente kon e konan ta kana laga mi komo nos kuminsá ku korona nos ta mira lo hende no ta tin tapaboka ta tin reklamo riba esei. Ban wak si di bèrdat, si di bèrdat e mal deseonan ku ta tin. Mare ku pasobra nan no ta tin tapakó pa bin un outbreak. Nos no por pensa asina komo Kòrsou. Kòrda ku si no ta tin tapaboka anto no bin outbreak, nos por komprondé ku e forma rígido ku a tene kosnan no ta te sumí mas mihó. Esei di, i no lubidá, un porsentahe di 88 mil hende a bakuná. Di cual un 74 mil, 76 mil, sorry, a recibi dos vacuna, nifica tin un 9 pa 10 mil hende ainda cu ta hungando ki dia si nan ta tuma e di dos inyeccion di tratamento genetico mRNA experimental. Caminda tin hopi problema. Lo mi conversa cu Greg Martens riba dje, pero por mi esey Angelica a haci e reportahe. Priyanka, kiko ta bo perspektivanan pa e próksimo gobernashon, sigur pa loke ta trata e parti di salubridat? Pa loke ta trata e parti di salubridat, nos tin trabou basta grandi aktualmente. Nos tin ku purba na strukturá yen kos ku yen situashon ku no ta ku no ta ku no ta favorabel pa e pashènt. E pashèntnan ta hopi mal kontentu ku nan wachttijdennan, ku nan tin ku ku tur eseinan. Pero eseinan tur ta kosnan ku tin ku bini den strukturamentu ku nos tin ku bai trese pa bin ku un solushon pa esei pa e pashènt. Awor ke nos no por bisa ku Covid a kaba, Covid ta den un remission. Anto e pueblo mester di informashon. Pasobra nos ta nos tin nos tin e variante pafó einan ku por kore yega ki ora ku ta. Dus nos tin ku ègt paga tinu riba dje. Pa loke ta trata salubridat mes nos ta mira ku tin defisitnan grandi, foral pa loke ta trata Hospital Sint Elisabeth, gastunan, hopi kosnan ku a keda atras, anto nan moda di bisa, ya e minister di GMN tambe tin ku bai tover, pero e minister di GMN mester ta realista, en hoe verder? E mester realista i awor e ke ta bezig ta informa su mes di kon bini ku e gastunan ei a sali, pero aparte di kon e gastunan a sali kiko ta e mihó strategia pa tuma pa nos por baha e gastunan i pa nos por sigui draai. Nos tin pa e liquiditeitssteun nos mester tene kuenta i nos mester duna raportahe di kon nos ta bai hasi esei. Dus esei ta nos ehersimentunan ku nos ta tumando lugá awor aki pa huntu ku CMC nos yega na un solushon kon pa bai hasi tur loke ku ta pará ku tin ku wòrdu hasi. Nos ta papiando di algu short term ku no mester warda, mester baha gastunan, uitzending, tur e kos ta komo na e gratis a bisa? Juist, nos ta papiando di tur eseinan, nos ta papiando di uitzending, nos ta papiando di bai hasi un onderzoek kon bin ku generieke middelen ta wòrdu uitgegeven ya kaba ta pa largu tempu i ketu bai e kostennan ta haltu. Mi tin ku bisa serka mi ta mi ta bezig ta bai hasi un onderzoek ta kon bini. Loke mi sa, dor ku mi a traha den veld, mi sa ku tin hopi pashènt ta reakshoná hopi malu riba e generieke middelennan ku tin. Anto konsekuensia di esei ta ku bo tin ku bai bèk pa bai duna otro generiek. Wak, ta un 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 situashon hopi difísil, no difísil, hopi ferfelu mi tin ku bisa. Pasobra generiek no ta nifiká de goedkoopste middel. Generiek ta nifiká pa bo buska un produkto ku ta bon pa klientenan, ku no ta duna bijwerking. Anto no solamente goedkoopste middel. Anto lamentablemente ta esei ta tumando lugá den de laatste tempunan na Kòrsou, ku ta goedkoopste middel riba merkado ta wòrdu kumprá. Ki mende produkto di mas barata riba merkado ta wòrdu kumprá i esei ta wòrdu duná na e pashèntnan tambe ku tur konsekuensia. Dus. Ya, bo ke bezuinig aki anto bo ta bo ta kai den un otro situashon. Es pashènt ta bira mas malu, gastunan ta bolbe subi. Dus mi ta bezig ta bai hasi un onderzoek na e pidi pa nos wak sigur ta kon bin esei ta. Si ta kort termijn, short term. Dòkter Janga, danki pa bo tempu, tur kos bon, éksito. Tempu no ta duna pa midi hopi, pero execution. Ok, bon bon. Danki pa bo tempu, bon siman. Danki, te despues no, bon siman pa bo Ayo. tambe. Ayo. Sí, Angélica, danki. Esaki ta Angélica e ta actualmente drentando den e conferencia di prensa pa wak kiko meneer Knops y gobierno ta bay papia tocante di e siguiente stapnan. Interesante cu nos ta mira so. Ami ta paciente di dokter specialista di Kilung. Den un kombersashon bia ku mi ta tin kuné, nos a kombersá riba e tema genériko aki nan i ke remedionan original. Anto el a bisa, Mi ta e pensamentu robes di kere ku esun di mas barata ta genériko ta robes. Ke si ta dependé e kontakto i e forma ku nos ta negoshá ku e kompanianan por pone ku asta ku e remedi original nos faya mihó deal o dikon nos no ke mihó deal. Dikon nos no ta tende di nos dòkternan? Dikon nos no ta envolví esnan ku talbes sí tin e kontakto? Arogansha ta otro motibunan. Kiko ta e agenda tras di esaki? Ta nifiká ku finalmente bo no por bisa solamente ku bo ke baha e gastunan di remedi. Bo tin di mira henter e pekse pasobra na final, si pasobra bo ta duna remedi genériko, ku no ta bai ku e pashènt, e pashènt ta bira mas malu, bo ta yama ku otro invenshon, intervenshon di drenta hospital innesesario, di tratamentunan ku por a ser evitá, anto e ora ei esei naturalmente ta trese henter e gastu ku bo keda skapa den otro problema. Anto e ora ei otro pregunta ta, ki dia nos ta kuminsá usa nos spesialistanan den naturalesa ka studia Kon por usa otro método ku no ta kímiko pa yuda e hende promé kai den balansa ku su mes i siguientemente dal e stapnan di prevenshon di manera ku sierto enfermedatnan e no ta kore riesgo di nan i e ta kria un estilo di biba nobo kompañá Ku e otro desishonnan ku gobièrnu tin di tuma, sea ta na meo òf na kòntròl òf na inspekshon, kaminda ta kontrolá e tipo di kuminda ku ta drenta, kaminda ta sigui kontrolá e kumindanan fast food, kaminda ta bini ku kampañanan di informashon pa e hende, meskos ku den un momentu, sabi ku na final e ta para responsabel, pero huntu ku su mal hábito e por kita for di dje, anto realisá tambe ku e mal hábito, por ehèmpel di huma ta perhudiká otro, anto asina nan tambe realisá ku su mal hábito di kuida su mes salú ta hib'é na obesitas, ku ta hib'é na mas gastunan ku gobièrnu tin di hasi, pero na un bida no agradabel, pasobra ora bo tin bo krekeche henter bo famia ta sufri huntu ku bo. Ta nifiká nos no ta wak den punto chikitu, nos tin di wak kompleto den tur esaki. Anto den e kuadro aki nos tin di wak henter e asuntu rondó di covid pasobra Japon por ehèmpel awoki e minister di salubridat a bisa e ta para tur asuntu ku Pfizer fen e momento ku tres mucha bou di bou di seis luna pa bou di dos aña ku nan a bakuná a muri. E desishon pa bakuná mucha ta un desishon korekto? Abo lo bakuná bo yu? Un yu ku ta salú? E mester resultá di ta e sero kòma sero sero un por shento ku nan ta papia di dje, pero sero sero kòma un por shento bai nau ta kohiendo volúmennan ora bo wak rondó di mundu, bo tin di wak Kòrsou so, kiko ta e risikonan ku ta tumando lugá. I akinan nos no ta registrando, òf si ta registrando ta boka kayau, pasobra nos no tin mag di sa. Bo a ripará ku e sifrasnan awor ku a bin ta baha òf a bin ta indiká, mayoria ta hendenan ku a bin djafó kuné, e hendenan ku nos a pensa òf ku nos a kere komo tin. di kalamidat ku nan no por tin nada. Anto esei a hiba nos anteriormente den un lockdown i nan keda sakudí kabes, no ta esun ku ta bin komo turista. Mientras nan ta tin tur kos kontrolá. Ke desir di tiki tiki nos a mira ku un kontrol rígido na aeropuerto i na cruise terminal ta nesesario pa garantisá e situashon ku nos ta den akinan no ta bai sali for di man. Anto esei ta enserá tambe antigen test, ni PCR test, antigen test. Na Hulanda nan ta bisa bo e hopi kaminda wòki antigen test pasobra no ta importá si bo a tuma e bakuna òf bo no ta laga bo mester inyektá pa un tratamentu genériko, genétiko mRNA eksperimental. Sea ta wei òf Lodewijk tur dos ta hasi antigen test. Ta nifiká henter e asuntu tambe di pasaporte di pa bo por biaha tambe ta kayendo na arroz ku koko. Loke si nan ta sigui pusha den mesun direkshon CNN ta pusha duru den direkshon nan tur e kanalnan di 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 medianan ku ta pro bakunashon ta sigui pusha den direkshon nan ta pa yega na finalmente anto mi sa ku bo sa nan a haña un iPhone nobo anto i den tin yen kos mediko riba dje paga bo tin di paga na dje ta nifiká tin un interes asina grandi di teknologia pa link bo komportashon ariba social media huntu ku bo datosnan di salubridat. Anto nos nan ke haña e fasilitashon dor di ku na final e QR code ku a bira un otro negoshi riba su mes, e QR code ku abo awor tin di proba, anke bo ta bon, awor abo tin di proba hende ku bo no tin covid. Es decir, sea bo ta come bon, sea bo no ta huma, sea bo ta haci deporte, sea bo ta usa tur e suplementonan, bo no ta obes, obes, bo no tin obesitas, bo no tin sucu, no. Abo tin di proba pa esun cu si ta obesita, cu a tuma dos inyeccion, cu e ta miho di salud cu abo. Un mundu loko riba su mes. Pero ta den direkshon e ta pusha bai pasobra una bes ku nan tin e informashon enanan, anto nan mira den komportashon di hende ku hende ta kere ku nan tin e bèrdat pasobra ta gobièrnu a bisa òf pasobra ta farma a bisa òf pasobra ta dòkter a bisa òf pasobra ta siensia a bisa. Siensia birando kasi un religion ku su siguidornan fiel ku no ta kuestioná, manera den mundu awor aki ta kuestioná. Laga mi mustra bosnan ora bo ta kere siegamente den kuantu difikultat bo por haña. Pasobra ta buskando pa sa si tin un pushamentu bèk. Sí, esei nan ta bira e pushamentu bek. Esei ta poko dia pasá na Inglatera. Hende ta bira inkieto. Anto mira niun tin mondkapje bisti, niun tin tapaboka bisti. Ke disidi hende, anto Nan tei no por a splika ta dikon Nawakawa ta preparando un kantidat di kosnan ku tin di ber ku ehersisio militar. Pasobra mundu ta preparando pa si bin un guera di pushamentu i bèk di hende ku lo no sigui chupa e premo mas ku gobièrnunan ta move den direkshon derechista fasista, anto bai kitando libertat di hende tiki tiki fe nan. Anto hende ta bin bek bin reklamá inhustisia hasi den pasado. E reportenan na Hulanda tokante di sklavitut i su efekto. Ketenen van het verleden, pero esun di Kòrsou tambe. Nos no ke nada mas sino nos libertat pa ser entregá na parlamento. Nos lo bin pa nos sali fe vakansi trankil den diferente seshon riba esakinan. Nos ta mira e pasado ta mara nos te den awe. Pasobra e pensamentu superior di hendenan ka pensa ku nan ta mas ku otro, apesar di nan kreensia religioso, kaminda komo kalvinista protestant hulandes nan a pensa ku nan ta pensa mihó ku e ku e katólikonan. Nan a kima Beibel, skibi Beibel na papiamentu, ah, bo ta kòrda Martin Luther ku tur e personanan ei, Calvin. Ku apesar di esei nan a disidí di pensa superior anto bai den negoshi di pirateria, ladronisia, egoismo anto hòrta kos di hendenan ku ni sikiera nan ta sa nan eksistensia. Biaha bini kere ku nan haña rutanan nobo, yega na un kontinente ku ta ta eksistí ku su kultura fuerte kaba, no? Desgrasia nan, e palabra awor ta kometé genosidio kultural pa establesé nan mes pa gana, anto pa establesé nan mes nan ta krea un mekanismo komersial, West Indische Compagnie, waarin ta Oost Indische Compagnie, direktorado, gobièrnu, un gobernador, ofisier di hustisia ku nan keda wanta te den nos tempu, nan ta kere esei, huntu ku e leinan ku ta por un modo di legalisá nan inhustisia ku nan ta hasi pa mantené i perpetuá nan dominio te den dia djawe. Te desi bula riba kai abou, like it or not, ora bo krea ko, Raad van State bisa bo ku bo ta salta loke statuut ku tambe ta un mekanismo di superioridat ku ta stroba nos di pensa den un forma mas igual, ku bo ta keda ku kreashon di kosnan ku ta robes, anto e ta impulsá hopi bia pasobra nos mes hendenan tambe ku a tuma liderazgo ku ta di ku nan ta bai trapa pueblo ta desgrasiá e pueblo meskos. A hòrta e pueblo, a manipulá e pueblo, a regalá nan patrimonio nashonal, a parti e rikesa di pueblo pa amigu i konosirnan òf esnan ku ta finansiá nan. Anto riba esaki e reset ku nan ta buskando na mundu ta basá riba ku nan sabi ku rònt parti di mundu hende a bira rabiá i sin speransa pa polítikonan ku ta ehekutá un demokrasia falsu, pasobra e ta resultá falsu na su poder, pasobra kos no ta kambia, e riku ta bira mas riku i e pober ta bira pober, i riba esaki nan por spera ku hende lo lanta. Bankonan ta hòrta, esnan ku hopi plaka ta paga masha tiki belasting. E grupo di penshun, esnan ku ta e fondonan di penshun ta dal nan hendenan palu, ta bende seguronan ku na final no ta paga. Ke sirbi ora hende a kumpli ku tur lokual nan mester kumpli ku yega na edat i ku awor nan ta haña nan penshun, nan no ta hañ'é pasobra un hende dal nan palu i nada ta bin afó pasobra ta e polítiko mes ku a hinka nan mes den e Raad van Commissaris di tur e institushonnan ta tapa pa otro. Un dia Nan ta bisa de kruik gaat zo lang te water totdat die breekt. Loke tambe Angelica a ya mi ta mi ta bin beri esaki. Awo nos wak esaki. Well Sir Johnny McDonald is stubborn here. They want to take him down but he's not going down quietly or easily. This is the statue of the founding father of Canadian Confederation. At least this was the statue. After 126 years of sitting in this park in downtown Kingston, just like that, Canada's first Prime Minister, Sir John A. Macdonald, is no longer there. After protests and different hard feelings, City Council decided to take the first Prime Minister down, and that's exactly what they did in Kingston, Ontario on this Friday. I feel that uh, we missed an opportunity to come together on a common cause. This particular move seems to pit people who want to honor Sir John A. as our first prime minister against people who want to remove the statue. Needless to say, there were very strong opinions on both sides of this very controversial matter. We're seeing this revisionist history, this reinvention of history go on, and uh, I'm not sure, I don't think it does much for reconciliation. I, I think it's really good, honestly. I think it's a big step for the Indigenous community, especially it being taken down. Because he did do a lot of really bad things in the past to our people. And it's just a really big step towards reconciliation and like redemption. It's taken 154 years for Canada to write the story of 2021. And just in about half an hour, the history of the first prime minister in the original capital of the country is gone. 154 years this year, and just like that, the Prime Minister of Canada in the beginning of Confederation, Sir John A. Macdonald, is no longer in the park in his hometown of Kingston. Lots of views on it, lots of concern about it, but it's done. It's over. For the Toronto Sun, I'm Joe Warmington. Sí, si bo kere ku tur esnan ka kanda buska unda estatua di Peter Coming back, riba dje. Nos estatua ku ta para Peter Stuyvesant sta. Tiene ke trese bek. Tiene ke bai te Merka, bai saka kopia promé ku nan basha esei abou pasobra nan tambe nan disidí tira of get rid di mayoria di kos di Peter Stuyvesant pasobra ora nan sa who the real person was, nan a disidí ku nan no ke ta ligá ku esei, ku e Peter Stuyvesant ei nada. Despota, komersiante, direktor di Nieuw Nederland, ku den nan pensamentu separatista krea Wall Street, un forma pa sera e indiana afó, despues kumpra tereno afó di indiana. Apartheid, hulandes, ta manera skibí den nan DNA. Anto e pensamentu di superioridat di nan versus sobrá e indígenonan doño di e área akinan, hasi ku na Kòrsou no tin indígeno. Nan get ready nan. Ora nan bin bèk, Spaña bai ku nan, Santo Domingo bin bèk ku nan. Ora ku nan a drenta, nan manda Aruba, manda Boneiru, pa esei bo ta haña nan e rais mas fuerte, anto sobrá nan manda Koro. Esei nan a prohibí e hendenan aki di tin e derecho riba nan teritorio, indjannan Kurasao, for di nan e nòmber Kòrsou a bin. Pa nan tin nan desendientenan akinan. Ke nos ta mira masha hopi rito ku a keda den nos historia i den nos kultura, no? Pero nan a kita i esei ta pió ku un genosidio kaminda bo ta mata hende deré, anto esaki ta bo ta stroba ku ni den futuro hende ni nan tin oportunidat di tin generashonnan pa bin. E hulandes desendiente di esnan ku a goberná i a trafiká den pirateria ku ladronisia, ku benta di hende, trafikashon di hende. Awe nan ta proménan ku ta boga pa para trafikashon, asta den prostitushon, den pedofilia, den un kantidat di kos. Anto ta bisa palabra pedofilia pasobra den tempu di Babilonia te den nos tempu nos ta mira ku te grandinan a den posishonnan klave poderoso, sea nan ta hues, abogado, minister, senador, rei, reina, religioso, na kualke rango, bo ta haña nan den e bagamunderia einan. Ta kasi un rito satániko ku nan mester kumpli kuné den nan hamber i sasia pa poder. Anto esei ta trese awor ku aña sa Dje masakre ku ta tin na Canada kaminda den forma institushonal Iglesia Katoliko tabata sa di pedofilia, reipmentu di mucha, violashon, abusu i mata nan i dera nan sin ku nan famia ku nan kita nan fe nan por a sa di nan. Ta mira kiko ta e konsekuensia. Good evening and thank you for joining us. We begin tonight with news of a monument toppled. The statue of Queen Victoria outside the Manitoba legislature has been knocked down by demonstrators. This was the scene just a couple of hours ago where the statue, first unveiled in 1904, was brought to the ground and covered in paint. It's unclear if there's any permanent damage to the monument. The statue of Queen Elizabeth II, adjacent to the government house, was also toppled over. And this video posted to social media appears to show the moments right after the statue of Queen Victoria was brought down. People placing red handprints on the base of the statue and the statue itself. This comes after peaceful demonstrations honoring the children who died in the Canadian residential school system were held across Winnipeg today. Residential school is not ancient history. It's happening today. But today is a reminder of how we need to reset that relationship, of how we need to move forward together. Outside the Canadian Museum for Human Rights, community leaders organized a No Pride in Genocide walk and ride. Long Plain First Nation Chief Dennis Meeches, representing Treaty 1 First Nations, is demanding the Canadian government classify residential schools, day schools, and the 60 scoop as an act of genocide. We, we love Canada, uh, but we do have a shameful past, and uh, that needs to be addressed and collectively, as all people here in Canada, in this country, to come together and walk in true partnership as, in, as it was intended in the treaties. And we do need Canada to atone for its, its sins, Canada and the churches to atone for the sins of the past and their trespassings against Indigenous children. Manitoba NDP MLA Nahanni Fontaine, a member of Sagkeeng Anishinaabe First Nation, spoke on why she and other community members will not be celebrating Canada Day. Today is a day to reflect, acknowledge, honor, and stand in solidarity with Indigenous peoples while embracing a very hard truth. Until we embrace that truth, as uncomfortable as it may make us, there is no reconciliation on our territories. The demonstrators, clad in orange shirts, then made their way to Portage in Main, where the Remembrance Walk continued to move through downtown Winnipeg. Participants whose family members were forced to attend residential schools say acknowledging the history of the residential school system is a crucial step towards true reconciliation. Acknowledgement, don't deny it. Um, and for non Indigenous people, um, the best thing you can do is stand beside us. We've been mentioning this for generations already that this is happening. But now that these are these children are being recovered, I think it's starting to start a conversation between everybody in Canada to make it more real for those that had no idea. Orange flags were also placed on the front lawn of the legislative grounds to serve as a symbol of the children who died in the residential school system. Imaginá bo, no? Obligá kita bo yu fe bo, pasobra ta nan ta manda, nan ta tin e lei na nan banda, hinka nan den skol, bo no tin mag di papia bo idioma indígeno, pa nan akulturisá bo. Bo ta kòrda e kos ta manera parse? Mag geen papiaments praten op school. Ah, pensamentu di. Bo sa ku hulandesnan tambe ta tin ròl den asuntu di Canada aki? Bo sa ku nan a pidi gobièrnu di Canada, kòrda ku nan a pida tereno dia ku Margriet a nase einan komo tera hulandes, pa ey saka nos for di for dje historia sushi ku ta bai bula for. Anto kon ku bo hasi no un dia e kos aki ta bai naturalmente ta bai hunt bo down. Naturalmente, no ta esnan djawe ta responsabel pa nan, pero bo por ser awowo si pa nan. Anto ta juist loke a pasa awoki tambe ku gemeente Amsterdam a bisa ku nan ta pidi despensa, nan a bisa kuantu hende den nan archivo a gana asina tantu plaka ku e negoshi di mas kruel ku ta existi. Negoshi di rebahá hende na mobilario, na onroerend goed, kos pa bo trafiká den dje, abusá di dje, tene relashon seksual kuné, humiliá nan, kibra nan pa bo imponé bo dominio. Laga yu violá mama pa kibra e kibra e e e forsa di e hendenan ku nan. Ora nan e yu plar plama nan fe otro, nan ta puntra dikon kon nan ta asina awe. Pasobra ta traumanan ku nos no deal ku nan. I ariba sierto momento pa deal ku trauma ora bo yega bati na un sikiatriko, sikólogo e ta kobra. Bo yega tambe pa un hende ku ta hasi masashi. Bo tin e tin sa seis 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 afsprak so bo tin. E promé ku e ta kòrda ku ta Seis banda di su e tin. E no ta ni pensa kon e ta bai yuda bo den seis. E ta bisa bo kòrda ku ta seis, sobrá si bo ke bo tin di paga. Sèn, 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 sèn. Awèl, den e deal ku e realidat i ta yega un momento ku nos tin di papia di sèn. Kon ta ban hasi mustra ku tin arepentimentu? Den ki forma ta hasi ku e sènnan ka gana ta bai kuminsá duna sierto alivionan den e parti sosial i igual dje hendenan pa deal ku e trauma? Anto pa no un trauma na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Surinam, Indonesia ku Hulanda so. Sino na tur e katibnan ku nos a manda i bende pa sèn na Merka, New York, tur eseinan. Anto lo ta fantástiko si aki tambe meskos ku Hulanda ta bai un un monumento, nos hay un monumento kaminda bo por yega kai sinta, anto konektá ku e pasado tristu i nana, anto haña pas kuné, pero tambe pa esunnan ku a bini di afó ku nan sèn di turismo bin wak Ta na unda nan a trafiká nan hendenan, pero esei Hulanda no ta mira komo nos turismo. Nos turismo ta kohe nos terenonan ku nos lugá, tene yu Kòrsou afó, sera tranké, atrobe na media, tene nos hendenan afó, pasobra ya, bo mes sa, bo koló bruin, pretu no ta bai ku turista. Kiko e kèns esei ta ku tin na Hulanda, na Merka, un turista pudiente di afroamerikano i nan ku ta ansioso pa bin, no pa drumi den hotel, sino ku esei ku nan gana bin fortalesé kualke movementu kultural den forma di ekoturismo kaminda e poblashon ta haña un mihó grip di sali for di solamente e trabounan ku ke krea pa nan, ku ta limpia, ku sirbi. Kasi sali na jockey te den laman ta sirbi riba te blachi. E ta zona bunita, e ta pustra interesante, servidumbre. No ta dushi pa bo por trata e otro hende bon, pero no mester ta den e posishon ei konstantemente. Anto pa bin un kambio mester bin henter un otro tipo di pensa. Hecho ta ku nos ta mira ku e kosnan ta bai kambiando. Nos ta mira ke gobièrnu a krea un forma espontaneo den un selebrashon úniko sin bo por bai aki, bo por bai aya, bo por hasi esaki, polis aki, polis aya. No, un aspeo será di komportashon fantástiko ku un forma kreativo kaminda hóbennan a deklamá poema, nan mes material, baile, kanto. Sonche, ay no, ta ta totalmente, sa ora un tin sèn, un tin hende mas kreativo ke yu di Kòrsou. Anto Angelica a traha tambe e reportahe aki pa nos ku señora Ludmila Larmonie pasobra ya e parti sosial ta un parti ku te ainda ta doloroso. E hecho ku Hulanda mes no tin un gobièrnu un ta duna nos motibu pa hala un rosea paso einan No tin koalishon, ta VVD ta traha huntu ku CDA, ku CDA mes ta shaky. Anto kisas lo dura basta promé ku Hulanda tin un gobernashon. Kiben tur lus ta riba nos, pero Hulanda mes ta mitá mitá. Bo sa un kos si mi por bisa ta ku kontrali na di Hulanda ku Kòrsou na momento ku e ora ku e kabinete ta demishonario e dosienan si nan ta sigui traha riba dje. Contrario cu nos Que bent un voortgang. Exactamente, tin un voortgang paso eigenlijk gobernacion ta continuacion sino cada bes mi ta ami ta yama e capital vernietiging. Bo ta mira cu ora un gobierno bay anke ke ta tin un bon proyecto anke ta tin un bon dossier ta cana riba dje esunnan cu bin pa buena gana ta isé benta un banda lubidando cu e e pais ta esun cu ta sufri. Pues contrario na nos gobierno Hulandes Si ta sigui kana riba e dosier i kiko ta un mira. Siendo ku señora Kaag a bisa ke tin un kurason di hopi kalor i atenshon pa Kòrsou, pero nos tin ku mira esei bira si. Si, nos ta mirando si ku ya kaba den den Tweede Kamer tin sierto kambionan di pensamentu pa e manera ku a bin ta atendé ku e paisnan den den Karibe. Mi ta mira esei komo un lus hopi positivo, anto awor aki nos tin ku hasi uso dje esei. Dus esei ta e momentum ku awor aki nos tin ku sali i trahando riba e trayekto si tene kuenta i sigui hasi nos tareanan di lobby na Hulanda pasobra awor aki nan kurason ta bati tòg pa e islanan di Karibe pasobra nan a mira e manera ku a trata ku e islanan di Karibe aki dor di e petishon di fiansa no ta esun korekto. Unda nos minister di ekonomia keda? Ki dia e ta bin? No, e ta nos ta hasiendo nos máksimo interno pa nos por próksimamente nombra. un otro persona komo minister di ekonomia pasobra e no ta fásil pa bo karga dos kartera, anto dos kartera sumamente importante den e momentonan aki di pais, dus internamente den partido nos ta kanando e proseso. Bo sa muhé ta manda mundu pero mi ke sa nos tin mas grabs on touch pa kosnan kana. Éxito. Danki i nos t'ei pa sirbi komunidat di Kòrsou. Tur kos bon. Danki. Sí, esei ta loke Angelica, Angelica danki pa e awe meinta prome pa drenta den e conferencia. Wow, awor nos ban cerca mi amigo Greg. Greg, mi tin un cantidad di pregunta pa bo pasobra mientras cu na Kòrsou un tin un number cu bo por bel, anto caminda un registro ta tuma lugar di Hende kaña seta, dolé kabes, dolé tèkè tèkè, ku ta sinti ku nan kara ta bira, nan wowo ta bira, nan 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 ta sali skei duars, pianan trombose. Nos no mira nada di esei. Esei enkele dor di no mir'é, ora un avestruz hinka su kabes den santu, nada no ta pasa tòg, pasobra e ta mira. Pero e pruebanan afó sí ta mustrando ku otro gobièrnunan sí ku ta serio ta revisando i investigando su mes tim den su operashon. Pasobra no lubidá e problema no ta solamente ku bo ta kohe hende ku ta bon pasa nan un i hinka nan den un eksperimento ku bo no a splika bon ku ta un eksperimento kaminda segun abo Bo no ta responsabel ni komo gobièrnu ni komo farma. Wèl, mi tin notisia pa bosnan. Bosnan ta responsabel. Ke desir di ora ku na Nuremberg e dòkternan ku segun bosnan, e profèsornan ta mas bobo ku bosnan, e dòkterandesnan ta mas bobo ku bosnan, e dòkternan ta mas bobo ku nan, ku tur nan estudionan, ku tur nan material, ku tur nan Abogadonan hurídiko no ta esnan ku nos tin akinanan. Bo ta hende nan ka bringa batayanan formal. Ora nan haña rason, anteori ta meskos ku esnan ku tabata den tempu di Hitler, ka pensa ku nan por a eksperimentá riba mucha, eksperimentá riba hende muhé, abri nan, kòrta den nan ovario. Meskos ku Himmler a usa religion, su muzik, pa pa en pa pasa man riba kabes di un pueblo hopi katoliko aleman pa laga nan tòg bai den un direkshon tur robes. Esnan ka para na kabes no por bisa ya ta òrdu mas sigui. Awor dikon mi ta bisa? Pasobra ta un plan ta ehekutando. Sea ku ta na China, sea ku ta na Merka, sea ku ta na Hulanda, sea ku ta na Timbuktu, Kòrsou ta ehekutando mesun plan. Pa kasualidat, esun ku ta ehekutando einanan tin di duna kuenta i rason. E dòkter ku ta hiba e kampaña lo karga su konsekuenshanan. Lo ta lamentabel ku bo a studia asina duru einanan i awor abo komo dòkter ta pèrdè bo lisensia pasobra Pasobra bo tin aspirashonnan polítiko òf bo ta kere ku bo tambe den un pensamentu superior ku mi ta mas sabí ku hende bobonan ku tin di tuma e anguwe mi ta ehekutá mi programa. Pasobra ta asina nos a disidí, ta asina e WHO ta kanta, nos tambe ta kanta, te e himne nos ta kanta. Wèl tur ku kanta e himne nan na un dia lo paga. Greg, bon dia. Bon bini. Epa, bo telefon, bo microfon. Bon dia Tico, bon dia na nos viewers nan tambe. Bon siman. Igualmente, bon siman pa tur nos viewers nan. Tico, bo menciona un kopi importante, parti di campaña di informacion ei, no? Ta un kos ku awaki mester ta andando full swing. Ke men di mirando ki ta pasa afó, tin ora mi ta mi ta sinta bo wak sierto videonan, wak informacionnan djafó, mi ta bisa komportá e kos ta tantu alterá afó, anto no ta, so ki ta pasa ku prevenshon? Manera Waitico bisa tambe parti di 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 hasi yamada, prevenshon tin dos punto hopi importante, un di nan ta pa bo evitá ku e kos ta pasa bo, pa bo no bai atendé kuné atòl, pasobra ta mas gastu, mas tempu, mas sèn ku tur kos, pero prevenshon tambe ta ora ku por ehèmpel bo a kuminsá haña sierto síntoma bo ta prevení pa e bai bira mas grave. Ke men di e parti di ku tin un liña pa hendenan yama, por ehèmpel bèrdat bo kuminsá sinti sierto, bo a bisa bo kara ta lam, bo kara ta bira dof, òf bo kara ta kuminsá trèk, un banda so ta reakshoná, un banda no, etsetera, bo mester tin un kaminda ku bo ta yega pa nan para e proseso pa e no sigui bai. Pasobra mas tantu e bai, por ehèmpel e parti di kara aki, ora di hopi strès tambe nan sa ñe ku ta bili bilis pasli, ke men ku bo kara ta trèk. Bo tin ku trat'é mas lihe posibel pasobra ora ku e kara trèk kompletu, ku e nèrvio kai afó, bo ta haña bo ku mas molèster pa bo pa bo bai but'é bèk na su lugá. Ke men di tin tur e parti di tromboos ku tur e konai. Ke men kada hende ku a ku ta den un situashon sea ku bakuná òf nò, nan tin ku wak e parti di manera por ehèmpel tin bia mi ta bisa tin hendenan ta ta tin tin aritmia ku ta batimentu di kurason iregular. Oke, por tantu tin dje tantu spesialista ei na modo di bisa bo haña afsprak te aki dos luna. Si bo no wòrdu am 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 yuda informá Por ta dia bo a sprak yega bon tei. Ken bo tin ku pone hendenan den un den un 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 ban bisa proyekto di espera ku nan ta kuminsá wak nan komementu sikiera wak wak kosnan ku nan por kambia ahustá pa warda nan nan fecha yega. Ke men e parti di prevenshon ki mi ta kere mester tin mas hopi mas enfoke ku loke ke ta ke ta hañando awaki, pasobra e ta bai bira ku e ora nos ta bai tin mas tantu gasto, pasobra si bo no prevení bo ta bai haña e ora ku bo tin ku bai atendé ke kosnan ke konsekuensianan ku pa falta di prevenshon a bin dilanti. Ke men di awor ti ku menshoná un kos tambe hopi importante, kila ki tambe trat'é di e parti di genériko ei. Por ehèmpel, un no ta tur hende por ku genériko. Tin diferente tipo di sanger, pero por ta pa klasifiká hendenan den sierto kategoria, esaki por paga, esei no por paga, esei su seguro ta mas alto, etsetera. Tur eseinan ta hunga un ròl. Pero ki ta pasa? Bo tin wak hende su estado di salú. Pasobra, por ehèmpel, laga nos bisa un hende ku tin un desbalanse kaba ku su igra. Por ta genériko un ta bai kuné, pasobra e ta bai hasi mas daño. Su, su, su igra un ta bai por ke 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 genériko òf su nir. Ke men di tin tin sierto faktornan ku mami mira hopi hende ku ta ku a bira malu òf nan haña hopi ban bisa kambionan na nan kurpa ora nan a usa genériko. Tin hende ku no ta bai kuné ètòl pasobra mesora nan ta kuminsá sinti nan kurpa ta bira hopi malu. Ke men tur esakinan ta kai den loke ku Tico bisa ei di e parti di kampaña di informashon, pasobra kampaña informashon no ta riba parti di salú, pa bebe awa, pa bisti faha den tráfiko, tur kos. Tur eseinan ta ta parti di kampaña di informashon pasobra ora ku bo keda duna informashon tiki tiki, un ta bai trae otro, un ta tarda, un ta hasié mesora, pero tur hende ta hasi nan kambio tiki tiki pasobra informashon t'ei. Bo ta bira konsiente tiki tiki òf bo tabata tende, epa, un prima, un konosí, un hende di bo, dor ku e no ta tin fa bistí, su aksidente a resultá mas pió ku si no e ta tin fa bistí. Ora bo tende informashon, bo tambe ta kuminsá adaptá bo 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 bistimentu i fa. Ke men parti di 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 un kaminda pa hende bèl ei tiko, ke parti di kampaña di informashon, ami ta haña den e temporada aki ku tin asina tantu kambio. Anto Anto asina rápido mester tin e informashonnan aki pa hendenan sa kua ruta nan ta kue òf ki nan ta adaptá. Hopi importante. Sí. Anto, ya, e pregunta klave ta, nos ta trat'é bia pasá, no a trat'é, e pregunta ta, kiko nos ta hasi ku nos yunan? Anto, ki rato mi ta gusta usa un Mi ta usa usa e e Bo sa ke preokupashon na mi na mi na mi kita un di e kosnan ki nan pa usa. E preokupashon tokante di yuna no ta asina grandi ku den hopi dierentuin i den selva e yu di makaku ta puntra papa makaku esaki, Son, dad, when will we be vaccinated? Dad, be patient my child, the vaccine is still being tested on humans. E mundu al reves, nan por bin papia kuantu ku nan ke. I bo a mira yen profesornan bin papia kakafonia. Kakafonia ta ora bo ta papia un kos kaminda ora bo bis'ele ku asina sertidumbre ku no ta tin mester dje testing nan ku tur ku a faya riba e ratonnan. No, ku tur a muri, ku no tabata nesesario, paso siensia médiko a bai asina tantu dilanti ku e ta ok, anto e unda bo ta sali ku awor tin asina tantu hende ta muriendo. Paso nan pasa e bakuna, anto ta bin aserka. A bin ku drogredenering. No, no. Ya bo ta yòn mucha, nan pasa bo bakuna, bo boka kayau, bo a tuma bo ko. Apesar ku bo aki hopi hende asta ni e bakuna nan no ta tuma. Anto hoy ya kaba tin sifrasnan ku ta proba ku tur hende ku ya kaba tin, so ami mes tin 69 aña, ya lo mi pasa e bakuna di kuantu aña mi ta tin? Un aña, dos aña òf promé. Ke desir di tin hendenan ku a pasa bakuna te kawòki ku si bo mira e kantidat di fatalidat, E bakuna nobo ke bati tur record kaba, kezi dikon nan ta sali bin bisa ay no, bo ta kompara e kos robes ku otro, no, pasobra e sifra estadistiko di porsentahe ta ku e koki no ta un bakuna i e ta i e permiti ta mará riba un eksperimento, no komo un bakuna, e ta bira bakuna na 2023 si haña aprobashon pa esaki. I si hendenan kuminsá bai un kaminda pa bisa unda nan doló ta, pasobra den e dolónan ei por disidí si ta para esaki. Ata na Japon nan di ku nan para. Nos ta ban investigá pa wak unda e relashon ta. Kon bin di ripente mucha bonbon awor ta muri? Semper bai tin un mucha, no tin nada di ber ku e bakuna. Wèl ku kiko tin di ber anto shonnan? Kiko manera ora ku hende bisa eksperimento no normal ora nan ta hasi eksperimento nan ta nota e datosnan ka sali kiko a pasa kiko a keda sin pasa anto tiki tiki bo ta desifra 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 pa bo por yega na e mihó ban bisa ku e bakuna pasa tur su siklonan tur su tèstnan pero awor aki tin asina tantu kos ta pasa anto nan ta wòrdu ninga. Keri kon kon por ta te hasta e parti di eksperimento e ora ta bayendo robes. Pasobra wak kuantu hende na na haltura nan sanger ta kua koha ora ku bo haña hendenan ku a bakuná ku ta ta den off season awaki ku ku a a a bin deporte nan a kuminsá bèk hopi di e e atletanan ku ku hendenan ku ta hasi deporte ta haña sea atake selebral òf nan ta haña atake kurason òf nan sanger ta bira diki. Ke men di awoki ku nan ku nan a subi nan ritmo di nan metabolismo, ku nan sirkulashon, ku nan sanger tin ku pòmp, ku tur eseinan ke kurpa a drenta un otro un drive. Tur e konai ta bin dilanti. E e parti di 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 hendenan embarasá ta masha kos mes a bin dilanti. Anto pa kolmo tin e parti tambe ku nan ta bisa mayoria bia asta riba un bòt di vitamina tin skibí e mucha di tal edat pa 12 aña un tableta, mayor di tantu pa tal i tal tableta, te asta riba remedinan bo ta mira e edat, tal i tal kos, tal i tal kos. Dia ku nan a trae bakuna mi ta kòrda ku nan a bisa nan ta trahando un pa mucha, ni nada dje eseinan, nan ta bebe ta wak awaki kua ta pasa ki edat ke eseinan, anto ami ta bisa pasamenti di mucha mas chikit e ta. Ta un lokura grandi pasobra su kurpa ta den formashon, su kurpa ta den kresementu, su sistema di nervio, su tehidonan selebral, su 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 neuronanan selebral, ke men di su nervionan di den su kabes, tur eseinan ta den desaroyo. Anto ora ku bo manda, pasobra remedi riba su so, ora e drenta nos kurpa komo ke tin un ke tin un parti ban bisa genétiko, un parti artifisial, ki ta pasa e kurpo tin ku bai hasi su adaptashon, ta p'esei tin tin remedinan ku por ta ta òrta mas tantu vitamina, mineral fe bo sistema, nan ta kousa sierto desbalanse ku nan ta yama e e bijwerkingnan. Ke men di ora ku bo bai injektá un mucha mas chikitu e ta, su kurpo ta kresiendo, so ta na kada fase di den bo kresementu bo tehidonan ta bira mas fuerte, nan ta adaptá te ora ku nan madurá. Ke men di bo tehidonan ta yega un kaminda ku nan ta madurá. Anto e ora ei e ta sigui traha di su so. Pero kriaturanan chikitu no, ku ta den formashon, nan selebre ku tur eseinan, bo ta bai a injektá nan ku e bakuna aki, bo ta bai bo ta bai laga nan sistema ku nan naturalesa di kurpa muta. P'esei awaki a bin e parti di ya wak di nan a muri ta un risiko hopi grandi ta. Pasobra di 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 antes mes ku otro bakuna nan ta tin muchanan ka bira siegu, otro muchanan ka bira lam, otronan ku un por a keda kana normal mas. Ke men diferente kosnan ka pasa e tempunan pasá ya fe di inisio di bakuna ku bo ta mira ku mucha un ta asina nomas bo por bakuna mucha. E koi ta un risiko masha masha grandi mes. Ke men di ku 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 ta tumando lugá awaki no. So ami ta kòrda ku nan di ku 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 ta bai bakuna ku ta bai tras bakuna spesial pa mucha. Ke men te mesun bakuna aki nan ta hunga kuné sigui eksperimentá seke muchanan tambe. Awor dikon no pone un programa pa protehá e muchanan tiki mas tantu anto pa yuda e muchanan informá nan pa nan ta konsiente ki nan ta pasando ki ta pasando pa nan por adaptá nan komementu, lokual nan ku por yuda ku ta subi nan defensa etcetera. Ke men e risiko ei ta muchu grandi, mi ke sa nan ni bale pena mes tampoko. Paso manera mi a bisa mucha den kresementu e ta un risiko masha masha grandi mes. Sí, anto bo sa kiko e kos ta ku ariba sierto momento lo mester sali na kla kiko ta e ròl di tur e social media einan, nan kaminda nan a Den mesun pensamentu di superioridat e biaha finansiero, empoderá pa tur hendenan ka sostené plataformanan pa nan por komuniká den forma sin sensura, ku rèspèt dje reglanan normal, ku nan a disidí ku no, nan ta fasista, si nan pensa ku e loke bo ta bisa no ta bon, nan ta saké afó. Nan ta wòrk na Hulanda, nan ta start un par di kaso kontra YouTube, kontra Facebook, pero na Merka tambe senadornan ta pensando di pensamentunan nobo kon ta mara e loke ku nan ta hasiendo einan. Pasobra si demokrasia mes ta un farsa, asina e farsa ta mas grandi. Pasobra e medio tin tur bo tur bo informashon, tin tur bo mal habito tambe, depende, pasobra esaki bo ta wak. Hende grandi ta bisa wak kiko bo ta wak, pero nan ta registrá kiko bo ta wak. Korekto. E kos ku bo ta gusta ei, nan ta mand'é bèk pa bo pasobra te esei ta nan negoshi. Bendé bo e kos ku ta gusta, si ta kualkier tipo di kos ku por na bo enfermedat òf nada, farma ta traha e antidotenan ku ta karu pa e negoshi sigui kore no. E negoshi di aids un ta un ta asina pa a start tur e píldoranan ku ta hasi no ku nos ta por biba mas saludabel pa evitá ku nos ta kontagiá aids no si bo haña aids mes no ta nada dal bai numa pasobra mi tin remedi pa bende gobièrnu ta paga p'e anto einan e punto ta ku nan ta blòk un kantidat di hende ku si nan ta Pensamentu ta liber, pero si nan ta robes, robes definí pa ken? Nan tin un otro punto di bista. Otro ta si nan ta lanta hende pa bai ataká gobièrnu, bai hasi kosnan ku ta robes. Pero ya. Ta hopi página di Facebook ku YouTube na ki na blòkia ku kita tiko. Macha hopi mes. Ke men tur hendenan ku ta kere trese informashon adishonal dilanti, trese nan opinion, Ke no ta kuadra ku sobranan ta kit'é masha hopi mes. Sí, anto den un diskushon di un par di periodista hopi bon hulandes, nan ka drenta den periodismo pa yena e buraku ku periodistanan tambe a site up ku e pensamentu tradishonal ku e un direkshon di gobièrnu ku farma ku siensia ta esei ta e solushon bon, a no ser pasobra nan ta wòrdu pagá ku propaganda, ku un kantidat di kos. Pasobra kòrda bon, e negoshi nei tur ta hendenan ku plaka ta doño di nan pa kolmo, ke desir di nan ta bende e idea ku nan ke bende. Awor e pregunta ta, periodismo di bèrdè no ta asina en kada otro, ta lanta otro tipo di medio riba otro plataforma ku no ta YouTube, riba otro plataforma ku no ta WhatsApp. WhatsApp a mira dies miyon hende kore limpi bai laga nan. Sí. 10 miyon. Kese awaki, ora WhatsApp bisa, mi tin bisa tantu miyones di hende. Aya nan Telegram tambe ta sali bisa bo, mi tin mes tantu ku WhatsApp. Uh, Signal ta sali bisa bo, mi tin mes tantu ku Telegram ku WhatsApp. Ta nifica nan posishon monopolistico debido e mal komportashon aki nan, e ta E ta bai kita pasobra ta nèt hendenan ku ta sali ataká. I akinan tambe tin hendenan ku ta ataká. Ami djis mustra bo ariba sierto momento mi ta puntra ta ken ku mi tin di saka for di esaki. Pasobra ami si ta kere ku sea ta espontaneo e echo ku a Knops hiba den kurason di pueblo ta importante. Wak esaki. Papa Knops na banda bou. No, ami ta mira Knops hunto ku Prome Minister Rick Pisas den un interkambio ku e hendenan na Plaza. Na banda bou ku nan a yega i sera, ku danki Dios e gobièrnu aki ta habri. E meneer Knops bayendo einan ta dal den e hende bashinan. E ta dal den e hendenan ku no ta e elitenan. Ki ora nan a presentá nan, Knops ta pensa, esaki kiko ta, consultant? Kuantu sèn e gobièrnu aki ta amigu di minister president, ta amigu di minister di hustisia, ta amigu, ke si di Knops kada bia ta den ta ken hendenan ku kada bia nan ta mustra mi pasobra e sèn ku mi ta manda no ta yega pa pueblo. Awel ami si ta mira e atel aki, atel e huntu ku pueblo aki, e ku pueblo. Anto ate Ku esun ku nan ta mama su gai, e di, Mama mi gai no, ma esei tambe ta bon, e ta okey ku mi. Mama mi gai, mama mi gai libremente. Ate, ami ta mira un Knops sonriente, un Javier Silvani sonriente. Distansha kortiku, sin distansha sosial. Distancia cortico ta cera. Bo sabi cu den circo semper bo ta goza ta sali un homber cu un zwip of cu un stoel, anto e leon ta bek. Bisa e e guy tin bon control. No, e leon ta mantene un distancia semper firme entre e cu cualkier hende su dilanti. Te si ora homber cana drent'é, e ta bek. Te ora e mira cu ta un peliger, anto e tin di ataca. Su prome cos ta retroceder. Ke decidi en bes di ta ta mustra y draai meneer Knops den tur e smart ass nan, dokter, dokterandes, professor, consultant, fundacion, Direktor di empresanan privá di gobièrnu ku tin tantu salario, ei bes e kende pa China a kore, mira ke muchanan ku ta kore riba riba vèlt ei, ni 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 bala nan tin, el a bin ku bala pa nan. Pasobra esei ta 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 entradanan dia pa dia Tico, no ta kuenta bo ta kobra fin luna. No. Ta segun ku bo ta move bo merkansia, bo ta haña bo sèn pa bo kumpra bo pan ku bo belèg, bo konan. Anto, nan para un ratu ketu si riba esaki, no? Pasobra ariba sierto momento nos tin di bai rethink sierto kosnan den kuadro di desaroyo di nos deporte, nos kultura. Tabata ta un honor pa Kenley Jansen tabata na White House kaminda el a topa presidente Biden. Ha? Un hoben deportista miyonario sali for di bario di Schelpwijk. Sin ku ta tin na Kòrsou e mihó stadionan, pero hendenan si ku bon boluntat. Ku gobièrnunan a kibra pasobra esun ku tin di yuda e deportista no ta haña ni awa pa nan bebe. A keda kap, kap, kap enseñansa, deporte, kultura. Anto tendenan ki ta saka nos kara, ora nan saka nos kara e mes un minister ta bay para yama nan bon bini. Ami la bira lomba pa nan. Mester sa pa su regla. Si e minister no haci nada pa engrandisa deporte, no bay busca niun hende. E no ta yama pa bay busca niun hende na airport. Laga un representante di pueblo bay busca nan. No un parlamentario cu tampoco a bringa p'e presupuesto keda. Asina ban cambia con nan. Hervorming. Hervorming ta tambe mester para e chupamentu aki. Pasobra, bo ta mira Kelly Jansen i Nana ora Hulanda, ons best betaalde Nederlandse honkbalplayer, honkbalspeler. Ku nan papia Hulandes kuné, ta ingles ku papiamentu kier papia ku nan. El a ninga di papia Hulandes ku nan. Ke desir di, nos tin di kuminsá manda señal, hervorm, nos ta igual ku otro. Ta kora mi ta eksitoso si mi ta mi ta Nederlander, anto otro ora no. No. Ta verdad, digo. Anto? Ta tur bia también ko. Esei m'a gosa sei van Nijdoorn ku di ta basta, ta basta. Mester sa kesei pa deporte di nos hobennan ku nan kultura, ku nan pensamentu kreativo, ku nan formashon patriotiko bira mas duru. Anto naturalmente lo sali hendenan ku ta bira dòkter ku otro tipo di pensamentu. Pois ta bira dòkter i bira natuurgeneesheer, pasobra e no ke ta den negoshi di farma, ku farma ta puntr'é, ey, bo a pusha Viagra, bo a pusha esaki, bo a pusha esaya, pa mi duna bo un pen, un pen di doshen, sinshen dòler. No! Nos ta den negoshi mas, nos ta den kura hende. Anto ta yega momento pa nos ta p'esei nan antes esnan ku nos mamanan gai yama nan kurandero. Nan ta ta dòkter, nan ta ta kurandero, nan ta kura hende ku medisina tradishonal i na i i. Anto kiko nan e mas straño ku tin Tico ta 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 hopi cosa tin pero pa bin bek Tico riba un punto hopi importante hopi bia ta kòrta no Nèt den e kosnan ku tin ke ber ku di formashon di hende, enseñansa, deporte, tur eseinan ta kosnan ku ora bo ta kòrta den nan, e ta stroba e hende di bai su formashon kompletu, anto tambe bo ta baha kriminalidat, pasobra ki ta pasa, tiki tiki si kòrta den e por ehèmpel deporte, ora e hóbennan mira ku tin masha ban bisa futuro den e kos, pasobra ta esnan ku tin hopi smak no. ta sigui da dal bai no matter what ku nan mes gastu nan mama ta yuda bisiña ta yuda famia ta yuda paso e smak ei nan ta sigui wak tur e rekursonan ku tin ku nan por sigui dal bai pero no ta tur hende no tin hendenan ku nan ta bisa ah no ora mi gana aki mi por bai afó mi ta bai kompetí pa karibe mi ta basa esei mi ta basa esei anto bo ta haña un un kaminda ku bo ta bisa epa einan mi ke yega pero si vèltnan no ta bon. Sentri barionan no ta bon. Ku tin tantu defisiensia, anto e sèn nunka ta yega. Kere mi ku e formashon ei ku tin den mucha te asta awaki, mira mi ta kòrda awaki mes den tempunan djawaki, legu mas e kosnan profeshonal pa pa bira bai mas aleu. E kosnan di den bario mes, mi ta kòrda tur tienda ta kuminsá bende tròm, ninichi, ku tur e konai. Awaki apenas bo ta haña muchanan riba kaya òf nan ta hunga den kas so ku Nintendo, ku ku tur e spèlnan ku tin òf riba telefòn, etsetera. Ke men di e hende no ta move. Ya kaba einan bo kita e naturalesa di move, bo ta bai haña bo ku hendenan ku ta bai bira Aparte di kuente obeso keseinan, dor ku nan kurpa no a krese ku e naturalesa di move sufisiente pa adernan krese bon, pa sirkulashon, pa sanger forma bon, pa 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 sanger yega sufisiente na na selebre, pa pankreaks, etsetera, tur organo traha bon, Einan ya kaba bo sa ku bo ta baña bo ku hendenan, muchanan ku ta bai bira malu fe chikí pasobra ta kuantu mucha ya kaba no tin preshon haltu, mucha ku kolesteròl, mucha ku diabetes, mucha ku ta pasa angua. Ke men di normal kere mi de kreador un tin tur e fabriksfoutnan ei. Ke men di si nos wak bon e hende no a a kompletá su siklo ku e mester hasi deporte Movishon, esei no ta tur bia ta deporte, pero movishon. Movishon e kurpa aki te na sierto na edatnan ku ne ta tuma, bo tin ku keda move kuné, pasobra move, a bisa esei aki, e ta stroba kita ku bo kurpa no ta frusa, a bisa asina. Pasobra mas bo keda sin move bo kurpa ta meskos ku skarnir, ku ader, ku tur kos ta kuminsá frusa. Keme e tiki ku hende por move, so kere mi no ta hopi no, tin hende bisa no mi no por paga gym, no mi ta bai gym. Kana rondó i kas, kana den balkon, dilanti bo televishon, bo ta move. Ke men di, dis pa pone skarnirnan move. Anto si ta hende tin sufisiente kondishon, te kòrda ántes bula kabuya, bo por twist ku un palu, bo por squat ku un stul na kas, dos stul. Tin diferente konan ku hende por hasi, un tiki meinta, un tiki tardi, dependé na kada hende su kondishon, pero kere mi tur hende por move. Te hasta hendenan den ròlstul, bo ta move bo brasa. Ke men di si brasa ta move enton pasobra tin hendenan ku ya lamentablemente sea nan nase asina òf pa sierto aksidentenan nan por nan movishon ta demasiado limitá. Pero pa hendenan ku por move kere mi asta eseinan ku mi ta bisa demasiado limitá mester wak tambe pa nan ya movishon masashi anto ku drenahe linfátiko pasobra nan kurpa mes no por hasi e trabou. Sin esei tambe ta bai bira ku hende ta bai hende den krísis, mas su kurpa ta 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 krese, su sirkulashon ta bai atras, su skarnirnan ta bai atras, su sistema linfátiko ta bai akumulá muchu shushi, anto e tin ku bai bira otro gastu, otro molèster pasobra kada be ku un hende su kurpa bai mas atras, e tin ku bai usa remedi, e tin ku operá, tur sorte kos, depende den ki fase e hende drenta pa ku. pa ku su salú, no? Sí, anto, bo sa, mi kier a para un ratu ketu i puntra bo bo konseho. M'a nota, anto m'a bisa den mi kas esnan ku ta hasi kompra, paga bon tinu ku e karni ku bosan ta kumpra. Pasobra ami gusta kushiná, pero m'a nota, bo di ser ta pa motibu dje wer, ku den ménos ku ke si bo kushiná seis or dje tardi, den ménos ku ocho ora e karni ta kuminsá i a kaba mustra señal di ke ta daña den e wea. Sí, korekto. Sí, ma esei tambe mi ta net mi ta bai saka un di dianan aki, ta kere awor one of mañana mi ta sak'é di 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 tokante di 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 karni. Tiko ta kita kos ta p'esei antes tur kaminda ku a hopi bario mas seka tabata tin karniseria. Pasobra ki ta pasa bo tin ku kome un karni, so karni su naturalesa ta di putri Hopi lié. Anto, awor aki tin kuente preservativo, konservativo, ku tur e konai, pero karni, mi ta kòrda un hende ku ta, ta esei ta tin merkado, plaka ta ta move. Manera si ami ku Tiko ta kria, ban bisa baka, nos ta hiba nos baka na e karnisero, e ta mat'é, limpi'é, ke konai, tur hende sa ku ora nan yega, nan ta haña karni fresku. Ta p'esei ta ta tin karniseria den kasi tur bario. Ta kòrda mi nan ta ta manda nos bai karniseria bai kumpra karni. Awor aki ki ta pasa? Nos ta nos ta haña tres faktor hopi importante. Un di nan ta ku nan ta pasa e bestianan demasiado hormona pa nan krese mas liye ke men fo'i nan naturalesa, ke mesei tambe karni no ta bin mesun kos, pasobra e ta wòrdu fòrsá pa e krese. Awor, komo ku nan ta fòrsa nan Por cierto, tin poco galiña no cu ni cana nan por cana, pasobra nan ta nan nan ta crece fo'i nan forsa, anto nan curpa su peso ta kibra nan pia. Ta drumi nan ta drumi un caminda pone webu te cierto temporada, caba nan ta mata nan. Pero pa nos bin bek riba e baca, ora bo forsa e bestianan aki pa nan pa nan pasa nan naturalesa, anto bo tin nan ta pasa nan antibiotica. Paso e antibiotikanan ki mi ke pa nos tende esaki bon shonnan, antibiotika di hende mes no, ta mata bon ku mal bakteria. Ora ku tin antibiotika den karni di bestia, e ta mata sierto bakterianan ku bo mester pa bo mantene bo salu bon. Ta unu. An, anto e di tres, e, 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 esun prome mi a bisa ta e, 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 e e e hormona, e antibiotica, anto awor ta bin. Hopi bia ke karninan aki tin ku para no, nan ta usa, nan tabata usa antes un kos ku yama kotei, awor aki nan ta usa un kolorante. Ke men di ora e karninan aki para ku hende no kumpra nan, nan ta bole soak nan, limpia nan keseinan, Bole presentá nan komo karni fresku. Paso karni, kere mi nan eksperimentá, karni ta daña masha lihe mes, e ta kuminsá haña bichi, kesei nan. Mi sa ku den pasado bo haña un video tiko ku un un señora ta basha Coca-Cola riba un, ta saka e bichinan. Pasobra e ta kapas na wanta bichi skondí. Por tanta bichi ku bo ta wak, pero ki ta pasa nan tambe por bai den bo sistema, anto nan ta bai, nan tambe ta muta, nan ta bai, nan ta bai bira parti di den bo tripa. Ami tin poko video di kuente bichi di tripa no, ku ku dòkternan ta kòrta saka kònchi di bichi. Pasobra ta bo ta mir'é tambe riba tèst di sanger, ke men di kon un hende por ta ke por tin bichi. P'esei e parti di limpia tripa ta importante. Anto pa nos usa pa pone bon bacteria de bes en cuando hende mester mester limpia tripa. Ke men di e di cuater tambe ti cosa aki ta pasa antes no so indiannan aki cu cu hendenan di di otro cultura mi ta acorda mi bisiña mi ta tin un bisiña ta mata cabrito bo ta mira con nan ta laga e bestia su sanger sali te ta bay soño. Awor aki tin poko manera no masha kruel mes. E bestia ta sinti ke ta bai muri. Fe ora ke sinti ke ta bai muri, su adrenalina ta subi. Nan mi splika esaki bon. Ora nos mira nos, o hende, hende ke sa nos, nos, nos ta mas sabí, no? Kere mi, nos studia bestia nos ta sa. Ora ku, ora ku, um, laga nos bisa, nos ta mira un hende, bo tin un pushi na bo kas. E pushi aki ta yag un djaka Of e ta yag un raton, pero ora e logra hañ'é, e ta keda hunga kuné ku su pata, hunga kuné ku su pata, e ta trap'é e bestia ta sali kore un tiki. Dikon? Pasobra e ta warda te ora e bestia entregá. anto ku e ta muri esneki paso tanten ku e ta den ansha su karni ta venená. Ke men te hasta e pushi seko ei anto ora nos ta haña tambe ora ku leonnan aki ta yag semper tin un ku ta kue e e shiraf òf e kabai loke sea den su garganta. Anto despues nan ta tumba e abou, nan ta kuminsá mesora riba dje, paso nan ta laga e bestia manera bai manera den un un parti di di rust, anto e ora ei e ta e ta bira mas puru. Awor ora ku bo tira un un bestia den su kabes, òf bo òf bo mira nan ta ku baka den laira ta grita muna un pia ta bai, òf bo ta haña bo ku e maneranan asta porko, asta porko nan tabata limpia e karni promé, ta p'esei nan ta bisa E dicho di cada cochino tiene su sábado, pasobra nan tabata aparta e porco tres luna largo, dun'é otro cuminda, cuid'é di un otro manera pa su carni cambia, anto esey ta bira pa come. Awor ke manera cu nan ta mata e porconan, cabrito cu baca, ta asina cruel, nan no ta laga e, laga nos bisa, e veneno ku tin ku protehá nan dor di spantu, angustia, keseinan. Ta p'esei mi a yama e tema e dimenshon, asta dimenshon spiritual di karni. Dikon? Pasobra aparte di e e kímikonan, e kosnan artifisial pa kuida e karni kuné, nan ta perhudiká un hende su salú. Anto e parti ku e bestia muri ku miedu, pasobra depende kua kua bestia ta tambe tin bestia ku mas emoshon ku otro. Bo por haña un baka ta yora, e ta sinti ora un hende muri na kas rondoi dje. Nos por mira manera un kachó, un kachó ta un bestia emoshonal, manera bo yega e ta waya rabu keseinan. Ke men di un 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 bestia ku nos ke kome su konsiensia mester ta hopi mas leu for di esun di hende, ke men nos ta kuminsá papia di galiña, piská, keseinan. Si no nos tin ku eliminda hasta eseinan, enton nos ta bira vegetariano. Pero ki ta pasa ora ku nos mata e bestianan e kruel, hendenan ku ta sensibel, kere mi tiko, ora dor ku tin hopi hende no ta dje konektá i mas no, bo no ta sintié, pero bo por haña un hende no ta haña manera, diripiente el a kome karni e ta sintié ke el a bira tristu, òf òf un emoshon di dje a kambia, Of hobennan ku tin rabia den nan kurpa. Pasobra ki ta pasa? Bo mester laga e sanger limpia tanten ku e kurason dje bestia ta pòmp. Bo no por dale un bala den su kabes anto despues kologá e kabes abou, saka e sanger pasobra no ta e meunko. Ke meinan bo ta wak ya kaba e parti ku e karni a kontaminá no ta bai sali fe den e karni. Ke men di tur e konan ku tin ke kambionan dje karni, bo ta ripará ke ta daña un be bèrdat. En ta dura hopi mas no. E bo ta kabi kushiné si bon kome mesora e ta daña. Sí, no, bo tin tur rason. Laga mi laga bo mira, pasobra mi gusta ora Ami ta bisa ora no ta bo mama, no ta bo kasá, no ta bo yu, ora hende ka studia pa kada pashènt ser skalbá si ta posibel, papia bo di sero kòma sero sero un por shento so ta muri òf ta haña nan ku problema den e tratamentu eksperimental ei, ta mustra bosnan kon ta sero kòma sero sero un por shento. Um, so, first, thank you, um, Senator Johnson, for the opportunity to share Maddie's story and to all of you for your willingness to listen. This isn't easy for me, and it's, this has been very clearly emotional, so I'm going to read what I've written so I don't lose track. My name is Stephanie, and this is my daughter, Maddie, and we live in Ohio. On January 20th, Maddie received her second dose of the Pfizer COVID vaccine as a participant in the clinical trial for 12 to 15 year olds. All three of our kids volunteered and were excited to participate in the trial as a way to help us all return to normal life. My husband works in the medical field, and I have a degree in electrical engineering. We are pro vaccine and pro science, which is why we agreed to let Maddie and her two older brothers volunteer for the trial. Before Maddie got her final dose of the vaccine, she was a healthy 12 year old who got straight A's um, and had lots of friends. She had a life. She was energetic. She was not like this. Although she does still have lots of friends. Upon receiving the second shot, Maddie immediately felt pain at the injection site. And over the next 24 hours, She developed severe abdominal and chest pain, and the way she described the chest pain, and I quote, it feels like my heart is being ripped out through my neck. She had painful electrical shocks down her neck and spine that forced her to walk hunched over. She had extreme pain in her fingers and toes. It actually made them turn white, and they were cold whenever you touched them. She had edema. Um, so my husband immediately took her to the ER as instructed by the vaccine trial nurse administrator, which is what we were instructed to do. Her blood was taken for a renal profile and tested. She was checked for appendicitis, which she did not have, and given an IV with some medicine and sent home. However, in the discharge papers from the Children's Hospital ER that she went to, the diagnosis stated adverse effect of vaccine initial encounter. This would be the only time that that was written in her medical charts, but it's in there. Over the next two and a half months, her abdominal muscle and nerve pain became unbearable. She uh, developed additional symptoms that included gastroparesis, nausea and vomiting, erratic blood pressure and heart rate, memory loss. She mixes up words, brain fog, headaches, dizziness, fainting. She fell and hit her head, and then um, seizures. She had verbal, she developed verbal and motor tics. She had loss of feeling from the waist down and muscle weakness. Drastic changes in her vision, urinary retention and loss of bladder control, severely irregular and heavy menstrual cycles, and eventually she had to have an NG tube put in to get nutrition. All of these symptoms are still here today. Some days are worse than others. Our greatest challenge came when her doctors began to consider an alternative diagnosis. Well, she really didn't have one before, so it was the first one. So, like everybody else, she had lots of tests, but not nearly as many tests as everybody else, and she's a child. Why didn't they do this? All those tests on her. Sorry. So, because they couldn't figure it out, one physician labeled, labeled her as having functional neurologic disorder, saying it was due to anxiety. This concerned us, and we didn't agree with it because she doesn't have anxiety. Look at her. I mean, what 13 year old can sit here calmly, okay? If they have anxiety or mental issues. At one point, they even tried to admit her to a mental hospital. So we did seek additional medical opinions, some of which came from this group. In June, we connected her neurologist with another doctor that's doing research on adverse reactions like Maddie's. She was finally provided, but they finally gave her an MRI, did an MRI of her brain, an MRV, and a bunch of additional blood tests. It took five months to get that done. Over the past five months, Maddie has been to the ER nine times and has been hospitalized three times for a total of two months in the hospital. What I want to ask, um, Maddie volunteered for the Pfizer trial. Why? Why aren't they researching her to figure out why this happened? So other people don't have to go through this. Instead, they're just saying it's mental. If anybody's mental, it's me. So today our journey as parents to help our daughter Maddie continues. All we want is for Maddie to be seen, heard, and believed because she has not been. And we want her to get the care she desperately needs so that she can go back to normal. Why is she not back to normal? She was totally fine before this. She did the right thing trying to help everybody else, and they're not helping her. Thanks. Sí. Pro vaksina, vakunashon, pro siensia, pro research, pro yuda prohimo. Anto awor ku un kos a pasa ku doló e pro un dòkter a bisa ku ta adverse reaction to the injection. Despues di esei no mas paso nan ta haña opdracht pa no skibi e koi den dosié ei. No skibi e koi den dossier. Wak si bo tin ke mucha den den lugá pa yuda hende ku Desabilitá. Desabilitá òf ku problema sikiátriko. Un problema mental e tin. Ku imaginá bo, bo kai den mashé tambe, bo no ta sali afó. Nan a destruí esnan ku bo bai yuda, ta dal bo skòp den bo atras. Pasobra te esei nan ta reklamá, kon bini, suponé ku bin un reakshon negativo, dikon bo sa no ta research esei pa otronan no haña nan ke kaso ni i bo kura esnan otro for di esei? Ke desidi esaki ta hendenan ku tabata pro nan ta trata asina. Anto nan ta sigui un patronchi de siña no skibi nada den dossier. Wak si bo ta manda nan ku kluitje en e drit. No manda nan mesora dòkter. Finalmente, despues sinku luna, dos luna e shòke keda den hospital, hòmber. Anto, e punto ta esaki. Mester tin un investigashon ta tumando lugá. Kon bin tin asina tantu hende ku asina tantu tur tipo di problema, inkluso esnan ku bo papia pa nan mes pasobra nan muri kaba, anto nan no ta hasi outopsia, ta dera ta dera nan. Kon abo ta mira e asuntu grandi? Sí. Mane, bo a bisa un kopo importante algun rato pasá tambe, digo, soma e parti di um, hendenan ku ta riba tereno natural tambe por duna un sugerensia, un konseho, un opinion pa yuda hendenan. Mane, awor mi ta tende e, e, e persona i ta papia hopi di e parti di sistema nervioso. Pero no ta fásil ku bo ta haña um, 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 farma ku dòkternan Tin algun ta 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 recomenda cierto conan natural, por ehempel mane omega tres, conan cu tin cu yuda bo melanina di bo nervio, por ta nan ta sigui trata cu mas remedi, mas remedi, mas remedi, pero a lo largo bo no por trata tur co cu remedi, pasobra tin ora ta deficiencia cu tin, bo tin cu kita e blokeo riba e nervio, bo tin cu yuda e circulacion, Bo tin ku busa sierto kosnan ku ta yuda e e e nervionan pa nan komuniká. Tin ora bo tin ku detoksifiká henter e kurpa. Wak hende su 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 bakterianan di tripa. Ta diferente kos tin ku normal bo no ta bisa, ah no, e síntoma aki a presentá, mi sa a kaba te remedi aki. Kon ta funshoná asina? Pasobra a lo largo despues no, mi sa yama e kunenan ku tin kon trankil dies piku, binti piku remedi. Pasobra ta kada un ta pa un síntoma. Tin ora ku bo wak na unda e orígen ta, e faktor kousante, kere mi bo ta bo ta bo ta stòp e proseso ku ne por yega ku ne ta alterá henter e kurpa, kousando kada bes mas síntoma. Ke meni ami ta bisa ora ku dòkternan alternativo ku ban bisa hendenan ku ta riba e parti natural nos nos por traha huntu un ta un ta un ta un ta mas mion ke otro te balansa mester tin kere mi tin kaminda ku por ehempel ora un hende bin seka mi ku mi tin ku bisa no bo sa mihó bo bai dòkter hasi chekeo wak un MRI wak un CT scan hasi un un tèst di dòkter puntra dòkter esei esei. Si e dòkter tambe, bo sa, awor aki no, komo ku nos a purba tal i tal kos di nervio, bo sa, e partinan natural di nervio, bo sa, bai seka tal i tal hende, pasobra por ta sierto kompensashon di bo remedinan ku kosnan natural por yuda. Ke men ta unta mas mihó kos, tur nan tin nan lugá. Si nan traha huntu den balansa, pasobra a lo largo, no, ta e bienestar dje pashènt. Un ta kuenta e kuantu sèn Esun ta gana, esun ta kita trabou fe dje otro, esun a stroba esun i operá na dje konai. E pashènt mester ta riba pia, anto e mester sa kon ta sigui kuida tambe. So esei tambe mi ta haña falta di dje, no? Ora un hende ku a deskuidá ka yega un un kaminda ku su salú, sea ku su pulmon, ku su kurason, ku su adernan, etcetera, ta bon pa hasi un investigashon pa wak kon hende a kome, kon el a biba, yud'ele, anto e ora e ta sa kiko e tin ku kambia, anto bo tambe ta bira sabí. Pasobra e manera, por ehèmpel, laga nos ku e nir. No hende ta hasiendo investigashon kon bin tin tantu hende na Kòrsou ku problema i nir. Mester tin un kos, mester tin wak un kos ku nos tin ku adaptá na nos dieta, un kos ku nos tin ku kita, un kos ku nos tin ku pone, hendenan ku ta parti genétiko. Mester wak por ta ansi bo tin e genética aki, hasi ahuste aki etcetera. Ke men di yudando e hende, bo ta birando sabí tambe, hañando mas informashon pa bo yuda henter e pueblo. Ke men ta asina mi ta kere mester bai pasobra a lo largo ta bienestar dje pashènt, anto eri nos por kuminsá papia di bahamentu di gastu di salubridat. Sí, i nos tin dòkternan ku a resaltá afó. Si nos respetá nos universidatnan start sierto kosnan ku nan por studia afó pa nan kuminsá spesialisá akinanan, anto djaki ku mas konfiansa bai den region pa bin bèk. Korekto. So mi no lubidá ku ariba sierto momento ku tin un universidat riba kaminda di Santa Rosa enanan ku ta train médikonan di Karibe ku mundu. Es decir di ku ariba sierto momento i nan ta traha den nos, nan ta kore stage serka nos, aunke ku segun mi e leinan no a keda reglá shen shen por shento, pero enfin, mester regla nan di manera ku esei por tuma lugá. Mañana nos ta bai tin ingeniero Dòkter Anders Cornelis Wilson, amigo di un amigo di mi Setright, nos a kombersá kuné. Anto nos a spera ku lo bo t'ei. Mañana ta mi laatste programa, despues esei mi tambe ta bai take un time out, pa mi relax. Anto ami laga boso nan wak esei. Ki fecha ta kuminsá bèk Tico? Ki fecha Tico ta bèk? 20 di yüli. Bo awe entrevista ku tambe a sali afó kaba. Ami a lubidá traha dos afspraak clave aki ku mil amor mi ta hasié. Hi, Dr. John here. I'm making this video to show you how I use the peroxide inhalation therapy. I've been using peroxide inhalation therapy now for over five years and I have not gotten the flu or even a cold since I started using this, this therapy. I inhale six pumps of 3% food, uh, 3% peroxide twice a day. I get that mist in my lungs, and I'll show you how to do that. But I want to make sure you buy the right peroxide. Do not buy food grade peroxide to do this. Just buy regular old 3% peroxide that you get in the drugstore. This bottle should last you and your family about a year. 97 cents for a year's worth of antibiotics. Now here's the way you do this. You have to get six pumps into your lungs. I don't care if you use one breath, three breaths, six breaths, it doesn't really matter. It's just six pumps, six times a day if you are symptomatic. If you don't have any symptoms, I just do it morning and night, six pumps. And I'm going to show you how I do that. I exhale all the air. That was six pumps on one breath. Some people can't do it on one breath. I'll do it on two breaths, three pumps on each breath. Six pumps. I think if you'll do this, you'll be amazed at how much it decreases the bacterial and viral count in your body. I've had no side effects. I've been doing this for over five years, and the results have been absolutely fantastic. Thank you, and, and have fun with that. Ya cheque ku bo curandero, cheque ku bo dokter. Sí. Ma esei ta un kos ku hopi bia mi sa, mi tin ku manda video pa mi tiko. So, mi tin un precies kua e ta usa pa inhalá, pero normal mi sa den den kurso di detox. 3%, di 3%. Mi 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 ta rekomendá enenan pa laba berdura kuné, ke men di tin sierto konan ku bo ta usa e kos ei p'e ku ta macha bo mes. Sí. Sí, i no lubidá finalmente ami ta usa e peroxide di dentista, ke si mi ta spula mi boka mainta ku anochi, pero si mi sali kaya mi ta spula e ora mi ta sali bai. Plus ora bin bek. Anto plus ora mi bin bek. Es Korekto. Mi ta mi ta mi ta protegé di afó i ora mi drenta bek i ta tur paña baña mi Tiko, pa pa bin bek riba e punto ei no, mi a mira asta paso ki ta pasa papiando di virus ku ta muta. Antes nan tabata bisa ku e virus den kalor, ku temporada di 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 zomer, mi kier sa el a muta pa e por ku kalor tambe. Pasobra tin diferente kaminda, p'esei mi ta bisa e informashon ta hasi hopi di falta, pasobra e informashon ta bai yuda ku nos no ta bai siguiente lockdown, ku hendenan ta kuida. Mi ta mira e dor ku nos no sa ki ta pasando. Pasobra ora bo mira tin kamindanan ka kuminsá tuma sierto medida, tin kamindanan ka pone sierto lockdownnan kaba, tin airportnan ku ta ku ta tumando nan último vuelonan. Ke mende no ta no ta na na di mars nos ta papia, ta di mundu ku nos tambe ta riba. Anto tin e delta ku tambe a sali fe dje e delta plus ku mi ta tende nada. Ke mende si bo si bo kuminsá atvertí hende no. Nan ta kue konsenshi, nan ta bisa, Epa, bo sa, ainda nos ta den un temporada haltu ku e vírus ta muta. Ke men di asta hendenan ku a bakuná ta pega, anto tin tambe ku no ta den e porshento ku nan a bisa mas pasobra e vírus a kuminsá bypass e bakuna. Awor, esei ke men Nos ta bisa bai of no bai, kada hende ta asina eskoho, pero e e asuntu di traha riba sistema di defensa, anto pa nos no baha e guardia prome ku ora bai selebrá, hasi esei, hasi esaya, mi ta mira ku no tin informashon. Ora bo mira e tambe na komportashon dje hendenan, bo ta mira ku nan no tin niun noshon di te di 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 kiko ta pasando na otro partinan di mundu. Si ata e informashon akinan, Dòkter Sullivan Peroxide Inhalation Therapy, ami no ta dòkter kòrda bon, ami ta dòkternan ta mand'é pa mi. E dòkternan ku si tin kurashi pa bisa mi Tico, sigui duna informashon, no hinka bo mes ni den e sun aki banda ni den esun aya bandanan, pa bo no pèrdè bo focus, anto Sigui yuda hendenan pa finalmente kualker desishon ku nan tuma, sea ku nan ke bakuná, sea ku nan ke partisipá, pasobra bo ke por di ser bo ke partisipá na e eksperimento, so be it. Pero ta pa bo sabi tur e risikonan i pa bo ta bon prepará pa deal ku eseinan. Korekto. Hende a spik pidi mi pa mi rekordá loke Carly a bisa bia pasá, pero mi tin di subi el i el i e den overlay, tel aki. El a papia di Quercetin supports immune health and zinc and vitamin C absorption. Kòrda ku a bisa un punto klave ta ku bo tin di tene kuenta semper kuné ta ku e echo ku ta asina bo ta hisa benta D tres den bo kurpa, sino D tres kompañá ku K dos. Anto tin E vitamina ki kombiná kaba di manera ku abo tin no di bai hunga apoteker riba bo mes, sino e tei kaba, anto e orinan bo ta duna bo mes e ta bisa e quercetin akinan ta hopi bon pasobra e ta permití e vitamina C ku bo ta tuma enanan ku e zinc pa e wòrdu apsorbé mas mihó. Ke desir di shonnan. Ah, mi ta duna bo e tepnan nesesario pa bo no, pa bo sistema inmun ta bon. Pasobra mañan, aunke ku mañan nan lo sali pa pretendé, anto mi kier a mustra bosnan tambe esaki, e esaki. Denk niet wit, denk niet zwart. Denk in de kleur van je hart. No drenta ni den esun ni den otro. Sino bo kurason ku bo sabiduria di bisa bo no ta pará. Anto ya na Merka bo ke sa kon ta pará ku e pasport di bakunashon. Tur loke ta kòrá ta aktivo, tur loke ta hel nan ta konsiderando, tur loke ta gel ainda no tin un posishon. Tur loke ta blou ta na a get ready dje. Anto na esun parts ke si blou nan di absolutamente ku no. Anto esnan parts ta bisa nan tin proposishonnan pa para tur ne nan ta bisa na papiamentu tur pendejada di bakunashon, pasport di bakunashon pa bo drenta aki i drenta aya. Finalmente, shonnan tene pasenshi. Normalmente no, piská pa su boka e ta muri. So ora nan ta tira e as, si e no a komé, nan ta kue. Anto normalmente e Beibel mes ta bisa bo ku si bo ta den e masa di hende ku ta move, palu ta e kue bo. Pasobra bo mester ta den e direkshon kontrali. Pasobra pa bo ta den direkshon kontrali bo mester ta bon informá. Anto esei nos ta por a hasi e programa. Mañana nos tin ingeniero Dòkter Andres Cornelis Welso, e ta di vakansi ki banda, na vakansi no, na trabou, e ta na Boneiru, e ta na Kòrsou i nos lo bai kòmbersá kuné wak kiko tambe por yuda nos kuné den tur e asuntunan rondó di e enigma di nos tempu. E ta spera aki shen aña un tin lantamentu manera awor tin na Canada ku na rònt parti di mundu di Black Lives Matter pa atrosidatnan ku gobernantenan, ku hendenan di plaka, ku kapitalistanan, ku doño di barkunan. a kometé kontra humanidat. Mi ta spera ku aki tantu añanan ta lanta un movementu pa bisa, No bai dòkter mas. Si e ta profèser, sigur ku no. Si e ta dòkteranda, sigur ku no. Si e ta dòkter, tampoko. Si e tin remedi, no tum'é. Anto bo ta haña otro un banda. Kaminda hende ta bisa, M'a bandoná mi religion, ta ora pa mi bandoná e religion di kere ku farma, ku teknologia ta e solushon di mundu, pasobra mi tin un video mas pa boso a mira promé ku mi bai. Pasobra esei ta bira segun e reset e siguiente tema pa nan gana plaka riba dje, ku ta e asuntu nan wak sinti ne. Bye don't laugh what he does Bye he no loose he no loose on Robbie one boy oh my god that no loose. Di un naturalesa ku kada dia ta bira mas violento na Japon ku China tin inundashonnan grandi Surinam hu hopi awa hopi awa i ta temporada di horkan ta desir di kabando ku meneer Knops meneer Knops fuera di lokual ta presupuesta kaba kuminsá kòrda ku nos ta den e temporada di horkan 2021 kuminsá prepara bo Jackie anto ama lo bida bisa boso mester bin klaridat ivermectin Ivermectin dikon tin asina tantu problema kontra e pruebanan, peer reviewnan, di professor, dokter, estudionan asi, éxito na Mexico, éxito na India, i mas kaminda, inkluso na Kòrsou, nos tin hendenan ku ta kurando ku ivermectin. No pasobra dokter a yuda nan, Paso nan, komo kiera ku dòkter ta sigui òrdu di RIVM ku geen mens ban pèrdè su pan di kada dia nan mes a regla pa nan bai un otro tipo di tratamentu. Meskos ku ora nos a haña un verkoud ku dòkter ta bisa bo ay bo tin no di bin pasobra ta paracetamol e ta na bo, nan ta bisa bo bai plasa seka señora ey nan tin un kos ku ta traha lokalmente ku ta hecha bo e ta dushi pero bo ta bebe Ta hecha e slang sak'é limpia bo pulmon. Anto hende nan antes asina nan ta ta. Anto ayera nan a desvelá e e billboard aki, Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Pone Hulanda kumpli ku artíkulo 73 di Nashonnan Uní en bes di koho artíkulo 73 ta e mihó eskoho pa Kòrsou. Siudadanonan di Kòrsou ta digno di rèspèt. Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat pone stratégikamente ku tur e outonan di meneer Knops unda ke pasa, se ta riba kaminda di Magno Wiels i nan, defunto Magno Wiels i nan, Elmio Magno Wiels, òf birando na Rio Canario i nan, uf, lo e mira ku Pueblo ta na altura ku tin un artíkulo ku ta hiba nos ariba di statut ka nos ta nivelá e balansa di kos. Ku Hulanda mes hinka sèn? Sí, meskos ku el a saka sèn fo'i nos, ta ora pa e hinka sèn pa e restablesé laga mundu mira si bèrdat e negoshi ku ta ta den dje di pirateria, guera, hòrta, transportá den hende, Dehumanisá hende ku el a kambia i ta empátiko pa ku su ser humanonan na e otro partinan. I ku mes energia ku el a kore drenta e mesun Surnam ku el a sapatiá, no pasobra ke yuda Surnam, pasobra Surnam haña petroli, Surnam kòrda esei, nan Eigen belang semper bai ta keda bati promé. I e eigen belang aki bou nan ta pa nan skapa nan imágen i korigí e imágen pasobra te ainda nan imágen internashonal. Nan ta hòrta offshore fe nos, nan ta sigui den offshore company. Nan ta hòrta esaki. Te esei ta nan negoshi. That's the name of their game. Felis dia, bon siman, tur kos bon. Greg, ki pas bo tin promé nos sera? No, mi kere yama hendenan danki pa permití mi den nan kas. E ora ei dia bintidos mi ta kere ora mi ta kai den programa ta riba djaweps. Anto eri nos ta sigui ku informashon riba e parti di kultura di salú pa nos trata mas riba e parti prevenshon ku nos hendenan. Ok, masha masha danki. Ami sera ku mi lenga, mi idioma. Mi lenga di rais di Bantú A kore tera promé ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta su simia den mi lenga forja leu. Mi lenga, spirit i sosiedat. Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvaria, di garganto di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na Luis Dan Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi mamo divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di curason e sagrado religion di Bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boca. Ma crece ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boca. Un dedicacion Erquimo Candelaria. Na Luis Dan Fierno por Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi mamo divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu.